Dyma fi ar draeth Llangrannog. Allwch chi ddod yma haf neu gaeaf. Nid bynnag y tywydd, lle sicrhau gewch chi lot o hwyl a sbri. Tu ôl i mi, mae Carreg Bica, craig sy'n ymwytho fel dant o'r tywod. Mae'n gwahanu dau draeth. Llangrannog yw un o bentrefi glamwr mwyaf poblogaidd Ceredigion. Mae'n denu teuluoedd a syrthwyr. Mae golygfeydd godidog o fai Ceredigion yma i weld ar traeth Llangrannog. Pan mae'r tywydd yn braf, allwch chi weld hyd at y Rwyddfa. Dyma cerflun Sant Crannog sy'n goruchwylio y pentref uwchben y clogwr. Mae'r bwgofau ysmlygwyr yma wedi ysbrydoli T.J. Jones am llawer o lyfrau. Dwi wrth fy modd yn mynd mewn i'r môr ar traeth Llangrannog. Sy'n byd yn well na diwrnod ar y traeth a mwynhau pizzas gorau yn y byd neu tafod y tân. Lasig. Ar ôl gorffen ar y traeth a yn y môr, sy'n byd well na hyd yn iach o caffi patio.